بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما وفهما وتقا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، masih kita niyo hapangadjian mujibat al-ghusl. Hatisin mujibat al-ghusl atau al-ghasl hatinya amuin makapawajib hapagpaygo. Makapawajib hapagpaygo unong intaod nila. Into magsaw rain doon sibo in hukuman sin usog iban simbabae. Amunain iltiqa'ul khitanain apabila magbak indua siyunat atau akan siyunatan ikaruan niya wa inzalul mani apabila naugan mani hikatunia al maut apabila mapatayin manusia wajib siya payguan atawakan likod. Adapun itu nakapit daing haulong takhtassu bihan nisa, tartantu ang mga kababayhan sadya nini. Tartantu ang mga kababayhan sadya into amin nakapit nini. Muna al-hayd, al-hayd hikarwa an-nifas, hikarwa an-nifas hikatunia al-wiladah, hikatunia al-wiladah. Nah, ano yung makna sin al-hayd? Inhati sin al-hayd amuin pagbulan sin mga kababayan. Amuin pagbulan sin kababayan. Nah, dugo hayd mi'anahan siya sin mga ulama siya ad-damul khariju min farjil mar'ah ala sabil as-sihhah la li'illah bal lijibillah. Dugo magbuwa hababai tong kakinis aun dugo pagtaon damul hayd, dugo pagbulan.
Aon dugo magwa day sabdeng ang mga kababayan. Pagtaon damun nifas, dugo nifas, day nga nifas. Inhikatu dugo magwa day ang mga kababayan. Damul istihadah, al-istihadah. Na. Unin tuwin. Suway na to hatihon karna kahunahan. Asupaya hikapahati ta pabang sa Fatima in hukuman. Induko al-hayy duko amo inlaw ta pagbulan. Amo na ininduko magwa daingha awrat sing kababayhan. Ad-damul kharij min farjil mar'ah. Gumuwa siya fi aqsar rahim. Gumuwa siya ring hataas sin rahim. Pangtahiso natin rahim, dagbos sin rahim. Supaya kapahaman. Nangamoy din rahim sin bagay. At iniyan, wabisa. Amoy din rahim sin bagay. Amoy long niya pakandangan sin bagay. In rahim, amuin, pagbuhutangan sinamuin, bata-bata. In pagtang sintangkal pataas, aksa, ar-rahim. Hati sin aksa ar-rahim, atin niya, rahim tampal pataas, tampal pa, taas, upper part sin rahim. Diba kung nubay nga niya, mari uterus, nga niya masama. Ini impactad kanya adna rahim, lower part sinabong rahim. Nah, ini impactad kanya bahasa Arab ang lalawayan ini al-qanatul falubiyah. Amun alawin falubyan tube, al-qanatul falubiyah. Ala kullin kita nasab ko kuling katanin ini mabiyog ingannya ovari. Induko hayop magbuhat siya rin taas. Umuan siya. Yasir. Di amadto bukuni siya pahugamuin naog niya rin taas. Dahil duko, gumuha. Amoy ni imana sin hayop. Ang painduko istihaba, amoy duko sakit, magkuha siya na hindi. Masuk siya paadil na hindi. Ang kanda ipagputang sin mga ulama, ta'rif sin al-hayb, law nila huwa ad-damu al-khariju min aqsa dahil upper part sin rahim sin babay. Dahil umanod na hindi. Nah, ini ala sabili sihha manunjuki in babai pagbulanun babai marayawin sihhatnya marayawin sihhatnya bangin babai di pagbulanun atin yung babai yan abnormalin babai yan bang mumiantukin babai long min babai ni babantukan kanyari pagbulanun nasakaw. Bukun niya ito, wabantukan ka niya. Sa inya ito, sala mabista babaibang siyari pagbulan. Ang kanda yung kaiwanan magbantog, Fatima Zahra, di lang niya pagbulan nun. Allah Ta'ala a'lam, bukun siya khabar, bukun habal bakusog yung kaptangan. Na, amoy niin, ma'nasin al-hayy. Imbabai bang siya matapos dain hapagbulan wajib in hukuman subay siya mamay wajib in hukuman subay siya mamay may tad na may ta imbabai bang siya matapos
Daing haamuin pagbulan niya, wajib ka niya mamayo. Sabab, in babae biulan, mahug siya pangan junub. Junub. Halaw siya janab. Biya da siya sinusog amuing giwaan atau akan babae giwaan man ni. Sabab lausin mga ulama, in babae bang siya bulanun, makadarain doon sambil numaog, in manni niya muin eggshell pagtakon simbasa. Sabab kahatihan na to, piyangadji na to. In adat sinamuin, law tabihan rahim simbabai, sa kahaba hangkamulan, mag-provide in mamil, amuin magkuha ni Chloe, mag-provide siya mo ni Chloe. Mali. Magdihil siya, mag-produce siya o, among egg, iklog, aming paktakon la, eggshell yan. Ha? Mga usog lang niya min sperm cell. Na. Kaya na mo in iklog ini, amin man ni simbabae yaw. Na bang ang sumod mo bakay niya, amo na may nagmata-mata. Na, bang mayroon sumod mo magbaki man sin siya, injo nga to ang iklog ini, bang siya yan pa, yuwa sin mabir, bulak pa bang mga ibarat, bungang pa. Lumamayo mo bang masasambil siya, mahilog. Bang di naman siya kakaunan, di niya hipagbakin bakay niya, amoy kuwan sinusok, sambil siya ini magad, amoy law tabihan, biya darungang kahoy, mahalo, sambil na hinapusan, makad siya hatusin, anong sinunod? Anong sinunod? Sambilin babae, makatanyurin siya Allah, ahinapusan siyang pagbulan niya, o kakitaan niya, biya madto, pagdahon, al-qassabul bayda, biya siya muing tubig, puti na kuman siya, biya siya lura, umakyat lura, puti. Amo natin pangilahan sin, naubos na in, natapos na in pagbulan niya. Na ang kanil babae, bang siya matapos na yung pagbulanan niya, wajib siya mamayo, sa mapihanda siya sin niya, uwan sinuno, siman niya. Natin po yun, biya na siya niya ukan, manning in amoy eggshell niya ni makadda siya, malawa, iban makadda siya tungo, haruko, sambil pahinapos. Ang kandabista, sin mga ulama, sin syara, in baba ibang siya matapos na yung hapaghayog, wajib in hukuman mamayo siya. Na, bihaun unin warna sin hayo ini ni kaunahan supaya masila labi luwa na yung kababayhan kay manan di magpakasila magduwa raon nilaw niya duho hayd atau duho istihaba taw bang muhyukom duho hayd way sambahayang way pagpuasa bang duho istihaba aw pagsambahayang aw pagpuasa. Karena itu suway mo tungod siya, kaingatan. Suway mo siya mapinig. Kanday mga ulama, sambilin warna sinduho hayog, limpal nila kata. Nah, induho, in warna sinduho hayog, lumabay siya halima warna. Lumabay siya ha, lima warna. Muna-muna, in warna, sin damul hayd as-sawad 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 thumma al-humra pag na siya humwa siya madto amuin ulong ka na biya ulama mauk na kuma ya sambil biya dagpus umakyat na siya pa ito panagdaan humwa. Apanagnaan gumwa mo natin pagyanong si mga ulama ladda. Biya siya mo'in mangimit, masakit pa. Gumwa, magpangimit halaw. Sinamuin niya, humapdos, tif-tif. Ladda. Na, wasip pinaadlaw, dahil haamuin warna niya kulong maho,
maitong, mahinang na siya humrah, pula. Mahinang na siya humrah, pula. Pag-uus niya rin nga humrah, maun na isang siya ka syukra. In syukra, bukod na siya pula, amuin, long tabihan purna pula. Biya siya light red na yan. Bukod na siya warna pula. Na, mahuli, pag-uus niya rin nga syukra, lag bang mga kato, warna lag ka. Ha? Maun na siya mahulog pa as-sufra, biyanin. Pag-uus niya rin ha biyanin, ang pa siya mahinang al-kudra, yung kudra ini, biya siya tubig lubog. Kung siya puti sa talubog-lubog, kudra, ngan. Bang marot na pa-kudra, inhinakusan niya, kakitaan niya na pagtawag al-qassatul bayda. Anak ko, kaingatan si Makaway. Yung mga kabanahan, iban sila mga asway na sa tingin ako, kapag-Hindu al-qassatul bayda. Ang qassatul bayda, ya siya kapas. Tubig magpapit, puti na kuman, bangyat to kakitaan sing kamabayhan, ano na yung pangilahan sin uhos na yung paghayod niya. Uhos na yung paghayod niya, bang kakitaan niya ng qassatul bayda. Al-qassa al-bayda. Na. Hasaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, in kaunan sin mga kababayhan, magpara sila madto pa Sayyida Aisha, biya madto kursuf, in kursuf ini biya siya kuton-kuton, kakana, biya putos-putos. Ipagpara madto pa Sayyida Aisha radiyallahu anha, ipagpangaro nila in warna law niya biha ini, duko hayb pa taway na. Mga kababayhan, nakaw na mga sahaba, ipagpara nila pagkain pa Sayyida Aisha radiyallahu anha. Sabi Sayyida Aisha, alima, faqih, ang bukmingat ha ilmu fiqh. Ipagpara nila madto pa Sayyida Aisha radiyallahu anha, mga subangin hinilong niya, duko hayb pa tawukun na. Siyambungan sila si Rasul Sayyida Aisha radiyallahu anha, pagkain kaya pa ipagpara madto kanya, biya madto sufra, biyaning pa. Unin na rin kanila si Sayyida Aisha, qalat la ta'jalna hatta tarayna al-qassata al-bayda. Ya kamu mga kababayhan, sahabiyat, la ta'jal, ayaw kang mag-usus. Ini yan among biyaning paan, duko hayod pa yan. La ta'jalna hatta tarayna, kuno maubusin mo yung pagbulan niyo, bang niyo kakitaan na yung qassatul bayda. Amo na yung pagyanong tayo. Amo yung biyadagbus, amo yung lura, putik na kumansi. Nabang ito kakitaan na simbabae, amunad tuin long tabihan tanda sin ubus na impaghayon niya. Ako waktu magjato magkasuwain kayo walang kababayhan. Laong niya kakwa, biulan na kulong niya 7 adlaw. Kita ko na lang niya qassatul bayda. Sa kalilaw niya pukas 2 adlaw. Aw na isablong niya kita ko ya. Gimwa biyaning. May kaguus niya nakitain al-qassatul bayda. Sa kalilaw niya aw kita ko bialong niya warna biyaning niya kan. Kakitaan nila sana mga pagbusalon nila mga indakinis. Uno ba yan? Hayod. Humundong na ako magsambayang atau biyad din. Naam, laong sim mga ulama apabila kakitaan yin warna biyaning sin puas na gimwain qassatul bayda in yadto bukun na siya hayod in yadto bang mga upamakunkuan bakkas na kuman sin warna bakkas na ra sin warna arakun bukun na siya hayod dinat wabista hayod amo natin pagyanon sin Ummi Atiyah radiyallahu anha, kunna la na'uddu as-sufrata wal kudrata
كنا لا نعد الصفرة والكدرة بعد الطهر شيئا. Long sin Ummi Atiyah, in kami long ning kaunan namo, bang ubos na kami na sutsi, aw pakakitaan namo biyaning-biyaning, di namo nato bistahon deng habulan hayd. Di namo nato pagbistahon, dugo hayd imbihat. Nah. طيب. إذن in hayd. In babae, mauno in lugay sin paghayod niya. Mauno in lugay sin hayod, pagbulan sin babae. In babae maumo, in ghalib, in kamaunuhan. Pagbulan nun in babae, 6 أو 7 أيام. 6 أو 7 أيام. Doon unom papito adlaw o kaywanan pawalo adlaw amunanin kamumuhan lugay sinamo impag bulan nila. Sa manjari in hayd yawm wa layla kauhan tagupat adlaw kauhan tagupat jam ang kaadlaw. Bang sa upama in babae biyulan kita niya hang kaadlaw ra pagubos na lawa. Itungon niya yan. Long takita niya, isang hambok, sinadlaw, gimwa. Pag-isang to, na lawa. Pag-isang unong gimwa. Pag-isang siyang gimwa. Bang kliyas niya kataan, injaman, di kakita niya. Niyapon siya kauhaan tagupat jam, hukumun siya hayod. Hukumun siya hayod. Sabang siya wala niyapon, pakauhaan tagupat jam, kita niya mga 5 jam na nalawa na. Uno ba yan to hayod? Di mabista hayod. Ingan sindihan ko istihaba, maka natulad bago sakit bukon siya doon hayod. Nabang siya hukum istihaba, pagsambahayagon na siya, magpuasa na siya, magkatanda biya kasin, kaiwanan manusia. Tamam? Nah, hatinin sa baba na. Mudda lugay simbabai, jarihun siya mag-amuin dumatungin hayop niya, yawmun wa layla kauhan tagupat jam. Kauhaan tagupat jam. In kamawmuhan 6 aw 7 ulum atawakan 7 adlaw. In sabasag na amuin lugay manjarin babai bulanon 15 yawman hanggang 5 adlaw. 5 adlaw. 5 adlaw. Bang sa upamay babayong biyulan 8 adlaw. Kita nendo hay. Siya adlaw hay. Ang adlaw hukumun da hay. Pag amo sabit ang 5, hukumun ta siya hay. Bangin babayong biyulan pa mas. Ang 7 adlaw na masi-masi ang pa dungo pagkakitaan niya, hukumun ta na 2 adlaw, bukod na siya hay istihaba. Hangputag 5, hayop. Pag hangputag 6, hangputag 7, bukod na siya hayop istihaba na. Ianong na siya rin doon. Pagsambahayang nakaw, iban pagpuasa, hinamon niya nin hukuman sin istihaba, bukod na hukuman sin hayop. Makataniw rin siya Allah, bang biyad diilin, nagbidaan nila. Na. Natin niya bang ang babayang putag 5 adlaw, ilugay niya pagbulan, pilara kumanin lugay na sutsi. Bang putag 5 adlaw siya pagbulanon. Pilara kuman adlaw nakapin ka na sutsi siya. Tag 5 na kuman. Lumabi kayo sa biyang kabulan to. Na bang ang putag 5 adlaw yung sutsi niya? Na makaulong kayo yung maka-asawa biyahin niya ng putag 5 adlaw. Putag 5 adlaw siya magsandal. Putag 5 adlaw ra siya available. Na. Makasi-asi ilong sinam. طيب بهاء اندغو الاستحاضة ونسب اندغو استحاضة اندغو استحاضة الدم الخارج دغو مقوى دينها عورة سمبابي
sa kamo in paggukuan sin dam istihada fi adna rahim, ha lower part siya sin rahim, wabil akhas dain doon ha pagtakon adil. Anong dahi diya? Yung drawing kakayo. Ini ang mga pagtakon rahim, aray di magbuwa mo in duko istihada, ini pagtakon adil. Adil. In duko istihada, bukun siya duko amuin bulan atawakan duko long tabihan normal duko ang kababayan. Ini sakit. Ini sakit magjat. Naam. Unin sabab niya. Naam. Mataw din sabab niya. Naam, magkasabot si mga kaulamaan aamuin long tabihan mga kakitab-kitaban nila. Naam. Na imbabai istihada bukun na siya biya simbabai amuin halong sin hayop. Imbabai halong sin istihada magsambahayang. Sambahayangon siya. Magpuasa. Miyan din yung pagsambahayang sin tao babai halong sin istihada. Yung pagsambahayang sin babai halong sin istihada mo yung continuous magwain dugo. Bukun na dugo hayop. Naam. Tumakad siya sin wakto. Jagahan nin wakto. Pagbanglong ta maghrib, umus na siya magtuy, mag-ail. Ail na siya before siya mag-ail, manglalo-lalo nasal siya. Amuin, tampat gukuhaan sinduko yan to. Hukasan niya marayaw. Ampan niya hulaton, sinuno-uno na. Long ta. Ha? Diaper? Bata-bata isipin diaper doon. Uno-uno na, may pag-uulat yan. Doon na ka mga kakana at tawakan biya mga ano tayo ng pagkukuhan yan. Mga pag-usalon si napkin, ha? Uno-uno nahulaton niya yan. Pahukoton niya to. Tantuhon niya sinuway roon tumo, sabo siya nagsasambahayan. Pag-ubos niya yan to maglalo magkatan, ag-ail siya magtuy. Mag-ail. Ayaw siya mo yung maglukay-lukay. Ayaw maglukay-lukay. Mag-ail siya magtuy. Manglano-lano, puwas niya mag-ail, tumuoy siya magtuloy sumambahayang. Bang siya si mambahayang, habi at tuhalhin niya, pagsambahayang niya, hasamo siya nagsasambahayang, aunti mo, o kirado, kahatian na siya. Ayaw sadya puwas niya nag-ail, nagmiting pa siya kid-kid. Miting yan. Sambil aon gimwa, nabang sa upama aon gimwa, sabab simpagtalay-talay niya, sabab simpagluhay-luhay niya, pabalikon siya sinsara, lano magbalik, hulat na magbalik, sinihulat na mindiusal mo, pag-ayil ka o sambahayan ko magto. Bihaton hinangon, sin babailong takyudan, amoy sakit istihada. Naam, kaya sin tawa mo in tasakit salasul baul. Bihaton ray sabihin hinangon niya. Salasul baul mo in continuous magwain ihi. Biyan turatulin hinangon niya na ambiya da siya simbabai al-mustahada. Al-mustahada. Na imbabai bang siya matapos dahil hapagbulanan wajib in hukuman niya mamayro sabab in siya junub biya da siya niya uran amun man ni biya sinasabutan yung kain. In hikarwa An-nifas. Ano yung sabihin duko nifas? Duko na yan, ha? Turo ko magwa na yung hababay. Hayab. Istihada. Nato nakain na. Sakit. Inhikarwa niya an-nifas. Ano yung hati sin an-nifas? Induko. An-nifas. Long sim mga ulama, الدم الخارج من فرج المرأة عقب الولادة دغو قموة دينها عورة سنببئي puas naman simpang anak. Puas magtuy simpang anak. Hangkan siya tiyawag nifas, laong sim mga ulama, na sabab gumawa siya
Pag-ubos sin pagwa sin hambuok nafs. In nafs ginhawa. Kanalong niya nifas dahil hanafs. Pagwa sin hambuk ginhawa, gumuhay sa binduko yaon. Hasabab sin gumuha siya puas sin pagwa sin hambuk nafs. Hambuk ginhawa, tiyawag siya duko nifas. Dahil hanafs ginhawa ba. Tamam? Na, bang imbata-bata wala pagimuwa. Wala pagimuwa. In bata-bata, duko gumuwa, before sin pagwa sin bata-bata, damu fasad, yung pagtag. Lummi, duko lummi, di pa siya matag, dam nifas. Kung siya matag, dam nifas, apabila nabutas na yung bata dahil haina. Pagwa sin duko, long tabihan, gimuwa na yung usim bata, sambil nabu amuing gimuwa na long tabihan in sikis yung bata, amuin duko kataan gumuha yad kung pagtag ka na dam nifas. Yung pagtag ka niya dam nifas. Na, imbaba ini nifas, impagtag ka niya nufasa Arab. Imbaba isab, biubulan impagtag haid. Haid wa nufasa. Na, tayo. Imbaba halom nifas. Bang siya maubos dahil hapag nifasan, dahil haduko nifas, wajib siya mamayho. May wajib mamayho. Sabab induko nifas, naam, malummi. Duko nifas, malummi, wajib siya mamayho. Maunin lukay sinamuhin long tabihan, nifas simbabai. Maunin lukay, naam, depende hakahala. Hanag jato in sa lukay-lukay na jimato amuin long tabihan mahaba na kumanin waktu jimato hapag nifas kaanuman adlaw situn na yawman na in kamumuhan kaapatan adlaw sa ajaman na to bihaon hindi na mag-abot bihad sabab sinaon na mga ubat ipagdihil si mga karuktulan. O na pag-inumon nila mga mefenamic acid yan, piagaran sing kuan, mustakim mga dugo na ako kumpul, humwa magtuy, masapat. O nakto mga hangko adlaw ra kuman. Naam, nabang mga cesarean babae, raspahan magtuy lanuan, nari na makita dugo ni Fas. Na, kanda yung dugo ni Fas man, dyan siya, humwa lahaba sa saat, bang aun na rin mo dugo, naam ni Fas na dumagto. Bang siya maumos na pag nifasan niya, long tangka adlaw ra, way na magtuydo ko kung kamayho siya. Na, impayho niya yan to payho, wajib. Impagpayho niya yan to payho, wajib. Inhikato niya alwilada. Inwilada. Inatis inwilada mo impag anak. Pag-anak. Imbaba ibang siya nag-anak, mawajib ka ni mamayho. Sibu dati buking gimuha bata-bata. Atawakan dugo na ako kumpul kaya pulakan siya, papayhunda siya. Atawakan long tawihan, wala na sukop yung bata. 6 bulan da, 7 bulan da kimwa, patay buhi, papayhunda siya siya. May tanto. Sabab, in babae nag-anak, biya da siya sinyauhan mani. Biya da siya sinyauhan mani. Sabab, in bata-bata yaun, munaqid, in bata-bata yaun, daing siya haamuin manni sin usog, iban sin babae. In bata-bata daing siya manni sin usog, iban sin babae. Nang kanda tubang siya mag-anak, in babae. Sibu daon dugo gimwa, iban sin wayron dugo gimwa, papayho da siya sin sara, sabab sin, naambya da siya sin nyauhan manni hapagwa si bata-bata. Na, ala kullin, uno naman hindi manjari. Uno naman, in haram, hinangon sin biubulan, iban sin nufasa, halong sin nifas, iban sin long tahalong sin janaba, amuin 5 na sabot na. Amuin long tabiha, nagbakin 2 yun na ta. Tawakan niya ukan rahmat, na ang babae haib, iban sin babae nufasa. Uno naman in haram, di nila manjari hinangon.
So ay nato yan kaingatan. Nah, muna as-salah. As-salah, pagsambahayan. In halom junub, iban sin babae bulan, iban sin halom nifas, di sila manjari magsambahayang misan pa siya fardo, sibu da fardo atau akan sunnah. Sibu da siya fardo atau akan sunnah, di makajari amuin long tabihan hinangun sin tao halom siya junub. Dia tu manjari hinangun sin tao halom sin junub. Namang sa upanga si mambahayang siya sin halom siya junub, tiuod niya. Tawakanin babae haid, si mambahayang tiuod niya, naam nakahinang siya sin dusa sa laggo-laggo. Nakahinang siya sin dusa sa laggo-laggo, karna inyad to panghalipulo iwan wayrong pagadda, haamuin pag-ibadat sa laggo-laggo biya sin sambahayan. Naam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. إذن impanagnaan di manjari hinangun sin babae haid iban sin nufasa amin sambahayan. Rasul sallallahu alaihi wasallam nagbanda hambuk sahabiyya babae inahin niya ida aqbalatil haidatu fada'i salah, apabila dumatong in amuin al haidah amuin long tabulanun kau fada'i salah, tinggalin pagsambahayan. Nabang sa upaming babae masud sina la yalzamuha qada'uha, di wayroon qada'an sin babae. Di siya magqada sin sambahayan ito. Kung biya sin puasa qada'an nin puasa in sambahayan di niya qada'an. In hikarwan niya dahil mga haram hinangun sin haid iban sin nufasa as-sawmu fardan wa naflan. Magpuasa. Ano yun? As-sawmu mutlaqan, pagpuasa. Uno-uno na kinisan pagpuasa. Naam. Muasa siya sunnat, di na manjari. Muasa siya fard, wajib, di na manjari. Di iyad tu manjari. Naam, habayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, di na ito na masabutin hadith, karena lugayan kita. Inhikatu niya. Dahil na mo hindi manjari, hinangun sin babae, haid, iban sin nufasa, iban na sin junub. Qira'atul Qur'an. Magbasa Qur'an. Naam. Qira'at al-Qur'an, magbasa siya Qur'an. Nah, pwede rin pagbasa niya Qur'an, atin niya
ilapal niya tuod, karungukan niya, simbaran niya. Mas sasyabihan, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Niya tumanjan. Sabang hat niya turun, wayroon saut, wayroon lapal, biat-yatod niya sadya, labas, wayto salla. Wayroon, salla niya umatu din tao junub pa Quran bihan, niya tumagdusa. En magdusa rin bang niya basahon, hilapal, karungukan singgin hawabaran niya rin doon, na makalanggal siya sara. Na, aun yan mga ayat, mansuka, mga ayat na mo long tabihan na nasakh na bukon na siya Quran, bakas siya Quran na hinanaig na siya, abrogated na lang simbasa ang galis, inad wayroon da sa niya, wayroon da sa simbihan. Na, insabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yaqra'ul junub wala al-haid shay'an min al-Quran. Di man jari mamassain junub, iban simbaba ihaid, biubulan, uno na rin ha Quran, sa wablong tenyad to, na ang bukon siya katutupan. Inhi kaupat niya, dahil ha mga di man jari hinangun, sin haid, iban sin nufasa, iban sin junub, massul mushafi wa hamluh. Massul mushaf, ulinan niya, in mushaf, in Quran. Aw hamluhu atawakandahon niya, ulinan ni mushaf, atawakandahon ni mushaf, ang mga luluunan, ang bagbag ni hutang ni Quran, sin junub siya, tawakan babae biulan, la yajuz di manjari. Bang masabutin Quran, agad na sambili na muin ghilaf niya, amuin unubay ni, amuin cover na ni, at tawaon niyang kaywanan Quran, ang pabektahuban niya, agad din yan, diya tumanjari kata. Na, diya tumanjari, hinangun sinamuin long tabihan halaw, junub. Na, di siya man jari mamassa, di siya man jari umulin sa Quran, ibandahon niya in Quran, naam, malaikan aun fatwa sin kaywanan madhab sin Imam Malik, amu imbabai biyuhulan, magbasa Quran, hamaksud lit ta'lim wa ta'allum, amun maksud mangadji, iban sinamuin long tabihan, maghidu. Ang kaunan sin babaiyaw, long tanangad jitod matutuod. Naam, long tama mag-exam yaw. Naam, kaunahan siya, examinon sin, mastal niya. Ang panangangad ji. Naam, hakay ba ng madhab? Naam, hamadhab sin Imam Malik, jiyari nila yung bihad to, hangan sin amuin, long tadarura sin pagpangadji. Arapon bang bukunda babae amin nangangadji tuod, ya sinasabot ta, in kari asalin yari manjarim babae, na mamassa sin Quran, bang siya biulan. In hikalima na riman jari, hababa ihaid, iban sin nufasa, iban sin junub, naam dukhulul masjid, in sumud pa masjid. In sumud pa masjid, naam apabila, naam nagdurwa-ruwa siya kalumian, in masjid, bang siya sumud. Katuan sinamu yung mga long tabihan, amuin long ta dugo. Tawakan maglakatin namon bang saliming ko la yajuz abadan. In Rasul sallallahu alaihi wasallam nagsabda hadith, inni la uhillu almasjid li haidin wala junub. Inni la uhillu almasjid. Naam, sabun nato din ako di ko halalun in masjid. Imaksud na hindi ang taqdir hadf almudaf. Law nila inni la uhillu dukhul almasjid. In Arab biyaksa sila mag-ig sin mudaf. Biyasin mga ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala, fas'alil qarya, asubuhain lungan yan. Masubuhain lungan? Di. Atin niya, was'al ahlal qarya, asubuhain tao halom sin lungan yan. Biyada sin ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala, hurrimat alaykum ummahatukum, hiyaram na kanin kainaan niyo. Maharam hina mo kayo mo? La. Imaksud sin ayah, maharam na kayo mo nikah, tiyaunan mo, ina mo. Biada sin ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala, hurrimat alaykumul maytah, yaram na kanin patay. Unim maksud, ay hurrimat alaykum aklul maytah, ala taqdiri hadfil mudaf, in iyan kabiyaksahan sin mga Arab, in mag-ingkar sin bihan, manusya, wala nakapangadji, wala nakahamot misan sin bahasa Arab pagyan. Na, in hikaunong at-tawaf. At-tawaf, aming pagkuliling ha Baitullahil Haram, ha Kaaba.
Simuda yung pagkuliling niya fardo, biasin mga tawaful ifadah. Naam, atawakan sunna biasin tawaful qudum. Hakaibaran madhab, di da siya manjari harusun banging kaunan niya, haid, atawakan nufasa, atawakan halong siya junub. Naam. In usog junub, atawakan in usog, banging babain asawan niya biubulan, aun haram ka na hinangon niya, tartantukan niya usog. Muna al-wat'u, in wata, in hati sin wata, muna sa ini hati ko pag yanon sin sinuog watiun. Hati sin watiun na mo in sumuok ba? Long tawian, magjima'. Di man jariha usog, in jima'un yin asawan niya, hasabu biubulan. Hasabu biubulan. Naam. In farman sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa yas'alunaka 'anil mahid, qul huwa adhan fa'tazilun nisa. Bang kamu maasubo ya Muhammad, asubuhon nila kau hatungod sin hayod, bayta isilain yan malummi, fa'tazilun nisa, yung kung magsuk pababay. Ang pamattan, ang kau simuk pababay, sabo mo yung biubulan, mudarat habaran mo, gan mudarat tayo sabkan niya. Naam, doon na kumuha yung mga kakawing katan, yan na siya, lililay sin mga sila mapar. Sa biyabay ta katwasal sin Quran, iyan mangi iban sin malummi, ikamudarat ka. Nari makajarin usog, naam, suukan nin asawan niya, daing halalabayan ha, sumud siya daing hamon lalabayan, naam hawak tu biubulan in babain yad tu haram, di manjari. Atawakan long niya biubulan, mag-trespassing siya rin si paklalabayan, daing hamon lalabayan sinamuin long tamihan, najis, na gamman na siya long tamakalanggal syara. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, li'anatin manusya, iban simbaba'i magrida habihad. Insabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, mal'unun man atam ra'atahu fi duburiha, li'anatan in usug, sumuok pa asawan niya, labay ring haamuin lalabayan najis. Naam, lalabayan najis. Naam. Tayyib, hatinin amuin wati'un mo, jima'un mo, hahal in siya biumulan, haram dito makajari, hakausukan. Naam, inhi karuan niya, al-istimta'u bayna as-surrati war-rukbah. Al-istimta' manjarin usog. Biya mga sumuok pa asawan niya sa aon daplinan. Unin daplinan, hiarus ka niya. Hataas sim pusod, mari, manjari siya magpanayam-nayam dahin doon. Daing hatuhod harap pababa, manjari siya mga dahin doon magulin-ulin. Hiarus ka niya, tumisan pabiubulan. Nah, ayaw sadyain an nikah hamuin, pasurun niya biasin pagsud sinamuin mukhulaha amuin longta amuin luluunan niya yaw. Biasin amuin puddang patauban niya at hindi manjari. Sa bang amuin longta bang biubulan ng pasyasimo taas sim pusud, mari pataas, iban mari ding ha amuin longta biyan tuhod pababa, jari kaniyan to sin syara. Aw kay wanan ding mga ulama imian manjari siya amuin usalunin baran sin asawan niya, ayaw sadyain amuin long tabihan puddang hisud niya pa patahuban amurat ko ni manjari sa hisyun amuin tiyukutan sin syarabihad to amuin aun gaus niya magang sin syahwat niya sa bang taway ron gaus niya kaingatan niya bang dahin doon na siya baba sin pusod di na siya makaatuwang syahwat niya dahin doon, wala siya jari sin syara, dihilan sadya siya rin dihata sin puso. Tamam? Sabab may nangid to zari'a, dan harap madto na siya paamuin, hindi na jari hud sin syara. Murah-murahan, amuyad tulong tamihan, inhatong hud sin mujibatul ghusl, ayaw na kalupahan, uno min taod nila, iltiqa'ul khitanain, inzalul mani, al-maut, wa thalathatun takhtassu biha nisa, babae, muna al-hayd, thumma an-nifas, ثم الولادة إن شاء الله سبحانه وتعالى أو pawak ko nakapin ng aong pangasu kawilada amuin makatanam na siya wayro misan wayro mga arwa adlaw patwa adlaw manjari na amuin kakaanan na siya marami aw papangaso
Ah. May tarik niya masilang? Nari, isway niya sila mo. Muna-muna, haamoy kabiyaksahan niya. Bulan, pakiatandaan si babae, bangunin na mo yung pagbibisita kaniya. Nabang di matong habukon waktu pagbibisita kaniya, bukun ito. Naam, iban bang siya mo ahat mga hangka jam, parwa jam, duko istihada. Istihada rin ito, bukun siya duko hay. Bukun siya duko hay. Naam. Ising guwanin usog. Nagpanayam-nayam siya. Wayon saan niya. Ayaw sadya hisud niya yung pudang patakuban. Ayaw. Pagka. Di man jari. Salhalaw si hadath takula. Duko sakit. Oh. Magjama. Bukon siya magjama. Di man jaring babae mustahada magjama. Sa aun bisara si mga ulama lang la jama' suri. Ati sin jama' suri dagbus niya sa jama' in hakikat niya bukon jama'. Biya din in dagbus niya. Ati niya sumambahayang siya luhul. Amuin masok na paasar. Pag-uwas niya magsambahayang sin zuhur. Kurang-kurang mga 2 pa 5 minit magbang na asar. Magtuloy na siya mag-asar. In dagbus niya biya dagbus jama' sin hakikat bukon jama'. Na. Kaptangan siya. Naam, bibillah. Kaptangan siya mga ulama. Ang papangasaw, tungod sin hayod. Mga taod-tod hukuman na hindi. Mga bangsa Fatima, kabahay-bayan na. So ay sila pahati mo si hukuman siya. Ha? Way na? Majama'a? Way. بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني استجب لكم آمين اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.